Siyabonga Nkosi yosuka. Siyabonga thembekile. Siyabonga wena ohamba nathi. Wena ongena nathi nasemfuleni wethu lokufa. Wena opromiseleyo that you will uphold us with your righteous right hand. Siyabulela amandla akho. Siwabona Thixo wethu namandla when we are cornered by situations. Siwabona amandla akho evela. Therefore, sithi enkosi egameni elihle likaKristu Yesu. Hallelujah. Jesu litwala laphana ate akekho sabikho fana nawe Jesu litwala Sasikhandela Nkosi. Bulise abapostile. Hallelujah. Bulise abefundisi balapha ekhaya. Leadership yonke, omama, otata, obhuti, osisi. Abantwana egameni elihle likaKristu. Hallelujah. Be greeted saints in the most powerful name of Jesus. Hallelujah. Amen. Ndibuleleke kakhulu ngothando nezipho. Surprises. Sanbizo surprise ngoku. Kanti la CLM zathi surprise. That's your new name. Amen. Simbuleleke umama uPhumlongo. Simamkele ndiya appreciate umbona emhle enje. Amen. Akamhle. She's growing young. Amen. Andimazi wenza njani. Ufuna ukugethina ngokuyena sheke enje nditawumhle. Amen.
Praise the Lord. Siyambulela kuba ubangcwele ngothando lungaka. Ibandla xa likhula silibona ke ngemisebenzi enjena. Amen. Abazalwane ba appreciate in leaders. Amen. Inkosi ke inisikelele. Amen. Ngeentsikelelo zonke. Hallelujah. That are due to you. Amen. Sunday school. Oh, Bethuna. Never forgetfulness. Siyazibulela. Amazi angathethanga. I forgot. Amen. We appreciate them. Amen. Ngabantu endibathandayo ke aba ya Sunday school. Amen. Masiyene ezwini lenkosi. Singemke. One of izinto inkosi impostoli uThofe ithethileyo when ndibuza ke what am I going to say? We need to declare your will. City, what the cankerworm has taken, it shall be restored. What the cankerworm has taken, it shall be restored. Uthixo ke akasebenzisi la measure ye cankerworm. Xa ezibuyisa izinto uzibuyisa zifoldwe in 10 folds, in 60 folds, in 90 folds, in 100 folds. Hallelujah. So what the cankerworm has taken, ecinga intoba niza kwethamandla. Uzawuba surprised xa ezibona zibuya in many folds and for not double folds. Hallelujah. Zizawubuya in folds ezingakwaziyo ukubalwa. Hallelujah. Ndithanda lento le understanding yoba niyitshintshe kwa igama layo lendawo. Amen. Kuvele kube sesakhiweni. Futhi sigqithe nakulamazinki sibe sesibona iauditorium egqithiweyo. We are going to speak that language until it manifests. Hallelujah. Ayikho ilanguage yentente ingekho ilanguage yasetyotyombe. Ilanguage esinayo yeye auditorium. Ngoba what the cankerworm has taken, God is going to bring it in folds ekungekho bani that will understand. Inxoleko eniye nagqitha kuyo to put the structure together. Hallelujah. Inkosi ibonile, njengoba ibonile iza kuyibuyisa. Hallelujah. Uzawuthi xa kusokhiwa apha, kusokhiwa ngestena, simane sibuzana yenzeke njani. Amen. Ngoba kuzawubakho abantu nje abazawufika bethi ndizowunikela umsebenzi uqhube singabazi uba banikela xa bekupheni. Uthixo uzakhela amahlungulu. Hallelujah. Uzakhela amahlungulu abantu abazawuthi mhla kusokhiwa Tata Mose bathi ndizowubinza umsebenzi uhambe kakuhle. Njengoba nilwile ngoku mhla kubekwa istructure anilwi. Bazawubuzana abantu. Ndike ndalwa ngapha kwendlela. Ndalwa nasekuhlaleni, ndalwa ndilwisana ngentente. Ndithe uba sigqibo kokha. Wathi omnye utata, khawusinike le ndlela wenze ngayo. Uye kubani uze iyakho ucawe ngokube seyisakhiwa kodwa kudala silapha. Ndathi ulibele into yobana bendikhe ndayi-public spectacle apha iminyaka yam minintsi. Amen. Bendibhatala iprice ngela xesha yoba lo msebenzi xa usekufika ixesha lawo uhambe kakuhle. Ndithi but iprice mna endiyibhateleyo abantu cannot understand. Bazawuyi-attribute entweni yokuthi inobuya emntwini. Ndithi andiyanga mntwini. Ngela xesha bendimane ndibayi-public spectacle kwenzeka izinto apha ekuhlaleni kujongwe kum kuthiwe kodwa uyakhonza kodwa kunje. That was the price. And ndiyafuna okokubana le price lena endiyihlawulayo ndingafili ashamed that I'm going through these things. Endaweni yoko I find a position inyawo zam ndizimise. Hallelujah. There was a point apho umntana omncinci athi hey khawuphume kule area khawuhlala kwenye indawo. Ndathi no, eyona xesha that I need to occupy leli, even if I die let me die here. Hallelujah.
zabantu that I was paying a price. Into zikaThixo siyahlawuleka tatumzo. Hallelujah. Kodwa yethu inhlawula isa in a package enga-understandekiyo. When it does the work, into fulfillment, babuza abantu benze njani. Man, kukho price esihlawulayo. Ibizwa ngokuba sibe committed futhi sibe consistent. Kuke kwathi xa sokha kwavuka indibilili ngaphakathi emandleni sithi xa siyi-building team sithi masifune umakhi. Hallelujah. Xa sifuna umakhi asifuni nje umakhi kodwa we are prayerful so that God can give us umakhi. Beza nabo abantu omakhi kwafuneka sihlale sidisene. Beza besithi oma 70,000 ilabor yabo oma 60 oma 80. Inkosi yathi no. Safumana umakhi wathi ilabor yakhe 120. 120 against 60 against 70 against 80. Wathi uMangcwele thatha lo. Alwa abazalwa uba njani uthathwe balwa to the point mntakama bazivala imali zabo. Bazivala that father dazamazi kaDavide athi I cannot make a sacrifice for God engandidlanga. Kufuneka indidle ndiyive. Amen. At that time ndiyekile emsebenzini ndisokoliswa imali ye-UIF ayidiphume yafika at the point kuvalekile imali ingekho ishokoxekile kwicoffers iroof imile kufuneka senze iroof abazali babamba imali abanye bayeke nozenkonzweni bayakhetha kuyaxokozela ndavala umlomo yangena imali yangena 35,000 engena 25,000 at once because ingisokolise for ixesha elithi ndathatha ndathi masiyothenga iroof. We pay a price. We pay a price. Ndike ndibajonge abasixelela ngesishumi basathi ishumi sathini benga-understand uba the foundation it is out of our blood and out of our sweat. Sebenendawo abanokuyikhomba bathi icawe yabo abazisa kuyishumi it is out of our blood and out of our sweat. Maselo uThixo esibhatala for what we have done. Sibavele xokozela ngesishumi. Hallelujah. Hey man, we have a price esibhatalayo. Jonga ngela xesha ndandithetha negrant kamfundo ndifake because ifuna ugqityiwe ingena igrant yakhe ndiyothatha igrant yakhe ndiyothatha ikhadi lakhe atelifuna ndiyizulise ndingalixeli tu because sizawuxabana ubuke wayazi uba imali yakhe ayikho iye entweni yendlu ndiyifihle ndiyizulise ndimthethe ndimse gospel ndimnike nje uba makacofa impilo abona uba kusaphuma imali. Amen. And yazi price esihlawulayo just to serve the Lord. We are committed and we are consistent. Ukuyenza lento it's very pricey. Njengoba kusithiwa evangeli freely given. It's freely given. Kodwa it is highly expensive. Expensivity yayo yinto bakufuneke wohlukene nawe ungene kuye ungenwe nguye yonke into yakho becomes his. He becomes the priority. Amen. He becomes the priority. If unemntakama nibe xhathalinye noma mzo so that when imali zakwamzo ziphuma zisiye enkonzweni angabikho tsala kwelinye icala lorhirhizayo so that intsikelelo kaThixo ize in double force. Hallelujah. Ndiyamkhuthaza for the work of God. Akolula but it is doable. Nge-26 ka-August 2024 ufika umntwana omncinci teenager phaya ekuhlaleni uthi uza nezinye ii-teenagers apha enkonzweni mama lo unento afuna ukuxelela ndike mna okay azi umntana athi ndiphuphe mama umama ubani apha ekuhlaleni
esiyapha ezifletini zakho because bebengekangikhoshonga kwenzekani esiyapha ezifletini zakho ephethe igazi wafika wachiza igazi andimazwa ebelithatha igazi ndathi uyabona ndifayitha ngaphakathi ndifayitha ngaphandle kwafuneka ndi-understand uba aba bamamarishayo ngaphakathi kukuba i-influence is from the outside. So I need to deal carefully naba balapha phakathi and deal radically nezi strongholds from ngaphandle. You don't understand. When we do the work of God, nina nisilwisa because you don't understand our actions. Tina asilwi nani, but we are fighting the outside strongholds ezifuna ungena ngaphakathi to disturb the work of God. Ibiliza lento okokuba sibe sine backup emini. Hallelujah. Kasingena having done umsebenzi of pulling down the strongholds. Sifike lebantwini esilokuphaseka kubo siphinde sifumana amandla manje. Besibadinga ababantu. Yabona kasethu umsebenzi kaThixo thina sinamanxeba bazalwane that are not visible eningawaziyo mina thina siswele indlu kaThixo. You do not know that. Sike sihlala ubusuku bonke singalali sithandazela nina and praying for the work of God. You do not know that. Thina sithandaza sesiphothi livisemon ngoba we can perceive from your facial expressions when you do not understand what God is saying. After the sermon, I go and pray. Oh God, let them understand. Let them see. Let them hear. Let them perceive. Let them but hear what you are saying. As humility. As humility. As humility. As humility se bewila. Sebethi bakhubeke kuthi asiphumuliti. Uthi sebethe bakhubeke kuwe uva nonsense lebayikhubekeleyo kodwa uphinde urada kophe wena kunoba kulahleke bona. Anwazi umsebenzi osuthweleyo. Hallelujah. Awunayo nelive. Ngakungaye livini uyelivini with you in mind. Utubheke livini ucingisele bayenza ntoni ayiwandi into zihambe njani uthi uselivini. Take ma oka
in Psalm chapter 75. Uyatswana, tswana, Psalm chapter 73. Hallelujah. We give you praise. We give you glory. There is none like you. Rekabosha labosha. Retamandolobo kosaya. Rekamoshi kalabosa labosha. Orata maya kamasia. The restoration that you are bringing. What the cankerworm has taken, it shall be returned in folds that we cannot count. We declare, Jehovah, the restoration of everything that the cankerworm has taken. Father, in the mighty name of Jesus, every person, every people that the enemy has driven away, they shall come back. They shall be committed. They shall walk in faithfulness. They shall be obedient. Every finance of this house that the enemy has taken, Father, we are calling it from the east, the west, the south, and the north. In the mighty name of Jesus, we are bringing finances in dollars. Hallelujah. Hallelujah. Ndithengisaqinga about this. Inkosi yamkhumbuza. The last time kukho Pastor Lungi M. Thithi xa ndizawunikela esipajini sam kukhona i-currency yalapha. Ngoba kwi-currency yangaphandle yathi nikela ngale yangaphandle. Hallelujah. To attract money. Asenze scheme. This is not gimmicks, but we plant seeds faithfully before God and allow Him at His proper time to bring them into fruition. Hallelujah. Ningothuki mhlawumbe umuntu from overseas, but I want to plant a seed there. Hallelujah. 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 73 verse 1. Jesus. 73 verse 1. Ulungile kwaphela uThixo kaIsrayeli, kwabanhliziyo zinyulu, kemnebe ziphonsa ukumka inyawo zami, gwize ukutyibilika ukunyathela kwami, ngokuba bendibabonela abaqhayisayo, ndakubona ukuphumelela kwabangendawo, ngokuba abanazintlungu ebuceli kwabo, baphilile, batyabile, umzimba wabo, ebubini babantu abakho bona, abakhathazwa njengabanye abantu, ngabo oko intamo yabo ixinwe irhatshi, ukugonyamela kubathe wambu ngokwengubo. Verse 17. Verse 17. Ndaba ndaya kungena ezingcweleni zikaThixo, ndakugxalatya ukuphela kwabo. Verse 24. Verse 24. Uyakundikhapha ngentloko lakho, undithabathe emveni koku ndibe nozuko. 75 verse 10. 75 verse 10. Zonke iimpondo zabangendawo
trust in Jesus. I've learned to trust in God through it all. Through it all. Lord, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God through it all. Asaph was a co-laborer with David. He was a priest and a Levite. Phuma kulo mnongo. Ebengumzukisi. If ufunda pha incwadi yeChronicles chapter 25 uzofumana ukuthi at one point uDavide wathatha abazukisi wababeka ecaleni. Wathi xa ethetha ngabo umfundisi umzo wathi they were to prophesy in songs and prophesy in symbols. Asaph and his sons were part of that. Asaph is one of the writers yencwadi yePsalms. Kule ndawo sive writing yakhe. Ephokoza inhliziyo yakhe. Uthe lendoda ikwisanctuary. Amehlo ayo akhoba ngaphandle. Wabonela i-distinction phakathi kwabantu abangalunganga nabalungileyo. Wababona abangalunganga uthi xa eba describe uthi nemizimba yabo yondlekile. Uthi ababonakali bengabantu abanamaxhala ezinto zobubomi. Uthi yet abakhathalele Thixo. Kodwa ubabona ngathi ubomi babo buqhubeka kakuhle. Yonke into yabo ihamba lula. But xa ejonga esakhe isimo, uthi yathi thina sithemba uThixo kodwa isimo sethu asilungi. This is a prophet and thimba ubanjwe i-anxiety ne-depression. Hallelujah. He is complaining, he's even questioning uThixo justice yakhe. Hallelujah. Yeah, question ukulunga kwakhe. Uthi pha, truly God of Israel is good. Hallelujah. But xa yasihla uyambona nje nobana this goodness athetha ngayo ihleli nje engqondweni but ayange enhliziyweni. I-confessions zakhe ezilandelayo aziwabonakalisi lamazwi okokuba truly he is good. Yebathandekayo as leaders, ezikhokhela amabandla, at times this is how we feel. Kodwa asike sime sicele miya okokuba jonga ngoku I'm in distress.
ngoba thina kufuneke sihleli siphule up a face that helps you to continue. Thina kufuneka silande amandla siwalande nasemthanjeni. Hallelujah. Silande namancinci. Ndiyacinga umprofeti apha xa yathi truly the God of Israel is good, wayezama ukudila nale ngxwabangxwaba esemphefumlweni wakhe. Kodwa kwatsho okokuba ingxwabangxwaba yandele. Hallelujah. Kwafuneka ikhuphele. Kodwa uthi into eyanceda kukubuyela back into the sanctuary. Hallelujah. Ebathandekayo sithi thina sesibethakele maboshi sesisiva ibandla lihlela amagqeni. Ibandla is weighing us down. Sibuyele kwi-sanctuary. Kukho izinto maboshi engingenawuza kuwe ndithi hey iyandibetha le ngoba ndijongiwe empilini yakho, ndijonga uba ngomso ube ngumntu onokholo. Rather ndiye kwi-sanctuary ndifike ndisifile ndizixele apho ingxwabangxwaba esemoyeni wam. Uthi into endincedileyo was to return back to the sanctuary. He was in the sanctuary, by the way. Kodwa ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe travel out of the sanctuary. Yazi ibandla xa lihlele amagqini akho ukutravelishe uzibuze at times, did I hear you right? Lo mbono wawusuka kuwe nyhani okanye lo mbono yayinto njena ndizicingela. Namututhu zidayile maze sidila nazo. Ebesidinga okokubana when we are going back to the sanctuary sifumana amadoda nomama abamlileyo abathi we have been praying for you. Elingadingi bandla uke nibizwe Pastor Mzo nibizele ngoba nithandazela inkokheli. Into lelifanele uba mamunqushu iyaphuma ukuze kwinkokheli uthi bengicela iprogram yale veki ke simeni sithandazela inkokheli. Hallelujah. Ngoba we are too concerned ngomsebenzi kaThixo. We are too concerned. Uthi apho Asafu, please unyawo lwami luselele. Ebathandekayo siba nayo ugqizi. Mamumose not because singene esonweni, but Lord iba too much that please unyawo lwethu luselele. Hayi because itye isono, hayi because asikholwa, kodwa Lord iba ngamandla siva okokuba siyasindeka please unyawo lwethu luselele. Into abangibani sibone sisima. At times sike sishumayele isermon ibe ngathi iza kuni kanti uThixo uthetha nami ngami. Ibe ngathi iza kuni because ndijonge kuni kanti xa ndibuyela back to my senses man ebethetha nami uThixo. Ebethetha nami uAsafu nale dilemma. Hallelujah. Jonga ziyehla ezi zinto kuthi sikhoba uyivilodi isemagxeni uba zininzi izinto that you are dealing with at once. Hallelujah. At times you deal with family nebandla at the same time. Uyabona mna mntu okhonza nefamily hey kunzima. You are between a rock and a hot place. Hallelujah. Ifamily ifune yayo ibandla ifune yayo. Kuke kubekho ixesha ifamily uyibona uba ifuna ungquzulana isunduzane nebandla kodwa kufuneka ume phakathi uthi understand le nto between nina nobabini macala omabini. I am called to save. There was a point ifamily yam ithi hayi ke umqala unikele enkonzweni. Xa sithi thina sifuna into athi akanayo nikela kuqala enkonzweni ndithi mna you don't understand. I want to change i-condition yekhaya and the only way is to partner with God so that He can even change you and change your circumstances. Hallelujah. Yebathandekayo thina umsebenzi wethu ungapha koba nicinga. Hallelujah. We are holding
our children, we are holding you. When we go back to the sanctuary, sidonke imithandazo kaMaboshi ayithandaze ubusuku bonke. Uthe xa evuka ethandaza kwathi umama uThofu, umama uMsonga, aye athi Mongcwele, I don't know what is happening, but I bring them before you. I bring them, Father, when I was gone. Yebazalwane endaweni yokuba nihlale njalo ni expecting ithandazo kubo. How about praying for them? Powerful. It is when you're not praying for yourself, but you pray for the interest of the other person. Taking care of your situations. When you are praying for someone else, how much more if you would pray for your leaders? Ilenda zakwenza into ba ithi nesemona bazanayo ube sonrisifile ekhaya. Hallelujah. Xa bengena, they are not picking you up from here, but they meet you here aligned. Hallelujah. So that kuphume umlilo kaMoya Ngcwele. This thing of picking you up every day, yiyo that delays the work of the Holy Spirit. Be responsible for your journey, for your walk with Jesus. Hallelujah. Prepare yourself at home. Sanuguza every day. Nifunuguva something here. Bring something from home. Itiwada with what I have. Simke sibasa umli. Inikas are being weighed down. Gomumtwalo mninzi. Abazalwane bafuna uthandazela. Imagine Mamubusu that at this point in time, after iminyaka emingaka esiyale Mamunama, isenguwe that falls apart. Osafuna abapostile mabahleli njalo besurround you. Mamela bakungena abatsha, we walk with them. Ngoba sithemba okokuba sityalile kuwe, sithembe wena to occupy the position. Hallelujah. We don't expect you to complain that we are no longer paying attention to you. Sijonga abangenayo, thina sithunyiwe. Sijonga abangenayo thina. I-interest yethu yiweliphinde ongena emnyango. Siqinisekile that we gave you the tools. It is up to you to apply the tools. Inabangela kwabazalwane abafundisi falls into depression. It is because of abantu esihamba nabo iminyaka abangakhuliyo abatorment. Hallelujah. Fundisi uthi uThixo ngexesha likaJoshua, when you are sending him out, uthi kuye baninzi abantu bazakwenza ingxokolo basilethe. There's a way to select them. He ended up walking with 300. Want to be that part of that 300? Want to be that part of that 300? That 300 that is willing to stand. That 300 that is willing to bend with you. That 300 that is willing to risk their lives. That 300 is out here. Umuntu wentente ethetha amathayithayi ifike ka 300 ithi hey masingenze ingxokolo nansi imali let us supplement umsebenzi makho. We need that 300. Abantu are faithful, abantu abazinikeleyo, abasebenza ngokuzinikela, bathandekayo. Imali yekaThixo. God does not need money. It is the church of God, the work of God that needs money, and God trusts you to be the provider kulo msebenzi. Guess what you have, you've received from God. You've received your time from God. This thing bazalwane of being preoccupied izinto zethu ezipersonal. Hallelujah. Yi disobedience. Ngoba amongst kwexesha onikiweyo nguThixo, this 24 hours that you have in a day, 2.4 hours is a time to God for the things of God. Therefore, I'm not busy. Ngoba kuthiwa xa kuhlangwa nayo uthi wena hayi this hayi that. Let me ndinixelele le nto. There's umzalwane endandikhonza naye.
Bheke bandleni. Uthi lo mzalwane. Hallelujah. Thathe overtime emsebenzini. Hallelujah. Because ufuna ntoni? Imali. Angabikho ke ngoku izinto zenkonzo. Ingabikho nemali yakhe kwizinto zenkonzo. Inkosi ithi iyakulaa nkosikazi yalamzalwane uthi makaxelele umyeni wakhe makayeke ukusebenza overtime ngexesha meba useva ngalo uThixo. Otherwise uyakuba poor forever. Ndiye kunkosikazi athi unkosikazi lo sisi zamqala ngamntamoyika khamxele ngokwabo ndithi I've not been given that mandate. Inkosi ithe mandixelele wena mncedi nceda umyeni wakho. If he falls you all fall. So woyike iphi bathandekayo woyika until laa nto babewoniswa ngayo happened. Amzalwane samshumayeza wasindiswa ehlale zimbacwini eKhosovo. Kwakufuneka xa sile imoto siyishiye phaa kuStop Street size ngeenyawo sikhankcatha uyongena apho wayehlala khona. Usindiswa kwabo inkosi yanomusa. Umlungu emsebenzini wabathengela indlu eFortbreg wathi andifuni uye ebhankini ndizayitsala from emvuzweni. Emva koko inkosi yamnika through lo mlungu mnye iBM iX1 so that kube izokutravelisha. Wasuka wawelwa bubudenge. Hallelujah. Wasuka wafuna ukusebenza overtime. Waxabana naye nalo mlungu. Wagxothwa emsebenzini. After egxothiwe wafuna ukuthengisa le ndlu isesegameni lomlungu ayibhatalayo. Wayixutha umlungu, wayixutha imoto, back to ezimbacwini, but now eyorent imbacu yomntu ingaseyiyo yakhe. Ukuseva uThixo ungekho committed. We need commitment. Zike zibe khona izimo ezifuna that you pull off from the cross. It is consistency. It is commitment. Uthi noba kubi noba kunjani, I am not pulling off. Rather, I run back to God. Even if I'm swela amandla, mandiwaswele ngihleli kuye. Hallelujah. Mandingawasweli ndlekweni indawo. Mandingawasweli ndiphambukile. Mandiwaswelele kuye. Hallelujah. Hey, lendlela lebathandekayo yagqitywa. It just needs abantu abacommitted. Ezinto ngathi zinzima zikonzima. Into ezenza nzima is lack of commitment and consistency. Ukuze kulunge kulo mprofeti kwafuneka buyele back to the sanctuary. Hey, ukuva nzima ndizothi buyela back to the sanctuary. Ukholo nika amandla atohlabelelayo usinika amandla awakunqoba nasibi ewanesibindi usiniki ithemba elakuma singakhathali. Hallelujah. Amen. Bathandekayo singazithi izimo zakho sifonisha apart mangumzongwana kodwa uthe wa-consistent wa-committed babuzane ngawo abantu basibona ingathi sitshintshile isimo. Bendafikelwa ligqirhakazi one time lithi mama kamfundo umfundo uncede ngantoni wena ndihlutshwa ngumntana ndathi ndincede entweni wathi kwesi simo ebekuso ndabe ndiqonda akayazi uba simo sakhe sithande unyukela. Amen. Ndathi ndincedwe nguThixo because usijaje isimo based on my conduct. Undibona inhloko yami ingajonganga phansi umfundo masebekhuthuza phaya ekuhlaleni nabe ngiyenzobizwa enkonzweni ndithi ndithandaza kube kusithiwa yafuna ngabahlali phandle. Xa ndifika phandle kuthiwe umfundo ukhuthuze abantwana besiya esikolweni ndingene endlini ndithi iyaphuthi iya ngawugqiba ndibuyele back to the sanctuary ndithi wena ulithemba lamakholwa. Amen. Hallelujah. Because andizoyo athenda la meko ngokwam.
ndithembe owam uThixo. Bathandeka izimo ziyehla kuthiwe apha emhlabeni nakuba neentshutshiso nokuba nembandezelo, kodwa take heart, ndininika uxolo, andiniki ngokwabantu. Kungaloo maxesha obunzima apho funeke sikhuphe isikrweqe esiluxolo mabosi. When i-situation ingathethi njalo ukhupha uxolo, sisikrweqe somKristu. Uthi umpostile uPawulos, the weapons of our warfare are mighty through God to cast down every stronghold. Kufika imeko engenaxolo wayibonayo, if you respond uyinike the same energy, kuzawuba ngabikho uxolo for a long. Urana ukhuphe isikrweqe misuxolo. Ubusazi ngolo xolo, you have diffused an army of the evil one. Hallelujah. Sibangathi nyani ingqondo zethu azihlangani, athi amaxesha emabi sithuze ukuthetha okuhle. U-Asaph naye he chose okokuba after sinarethela le report yomphefumlo wakhe aphinda asinike something to hold on. Athi kodwa despite the circumstance ndibuyele kwi-sanctuary. Buyele kwi-sanctuary. Yazi at times xa ubuyela kwi-sanctuary, ntakumose ubuyela uziva uxilibekile, awunawo namazwi okuthetha in the sanctuary, kodwa ungene ukhophe in the sanctuary. Athi zona moya wami ulalelu Jesu shalu tata moyo yitwele umvenze ekunika lo mazwi. Ungena kwi-sanctuary mamumzona, you do not even know okokuba ireport yakho mawuyisenjani. You don't even know the right words to say before God. God will Zola, Zola moya wa, unanale, ingosi, shalu tata, moyo, intwele, umve. Senza un silenzio. Sola moya wa, una nane, nane ruchiko, shalu tata, moyo, oitwele. Awuhlabelele umhlabelele, uhleli kwi-sanctuary. You don't have a report. You do not know i-report yakho uzayibeka kanjani. Athethe phakathi kwakho, akukhumbuze, athi abangendawo asaya kuphula imbono, kodwa wona amalungisa simlungisa imbono zakho. Distress ka-Asaph was to see abangendawo bephumelele, bebonakala bephilile, bebonakala benamandla, babebona abanquma uThixo. Le nto yoba committed in the sanctuary ingabancedisi sipasha, kodwa kwafuneka abuyele back to his senses.
sanctuary. Ulapha. Wonderful counselor. Uthi Yesu xa izabashiya abafundi ebona their distress. Uthanda ngishilo. Ngishiya nomthetheleli. Umoya ontubeni. Uthi uzawuhlala enani ngamaxesha onke. He will come and testify about this great work as a Calvary that was accomplished. He will come and remind you, oh my apostle, the work is accomplished. Hallelujah. But the work is accomplished. Uzothi imani impondo zenu zisezomiswa. Hallelujah. Ezizinto ezingathi zimelene nami zisezokuphula impondo. Ezimpondo zimiswe. Takama take heart. Lomsebenzi. It is too great. Bekufanelekile abafaro alwe mamela uthixo uthuma Moses. Uthi ngokhulula abantu bami. The work has been accomplished. Ngokuthokozwa lakhe. Ngokhulula abantu bami. The same God uhamba ahead of Moses. Uqinisa inhliziyo kaFaro. UFaro ubelana noMoses ngomsebenzi ogqityiweyo. Ugqityiwe indaba yesakhiwo. You have paid the price. Igqityiwe. Igqityiwe. Hallelujah. Kodwa uFaro uqinisa inhliziyo. Ziza kuphuka impondo zakhe. Masiyane siza kuphuka impondo zakhe. Baba mnandi lo mhla kubantu ababekhona bayibonise yoki. Hallelujah. Abantu bamomzo abayibonise yoki. Bayibona seyintende. Bayibona intende iguga. I am here to stay. Stick around. Don't go anywhere. The going is tough. God, we are heading somewhere. And where we are heading, Uchiko is going to display. Usaza display akhayise. Hey, angiyazi insikelelo. Nabazawuthi sasikhona iseyoki. Abazawuthi sayi-extenda iwoki. Abazawuthi saqala egarage. Leyo ntsikelelo. Abantu abazawuba ngo-Ezra beze nomlandu webandla. Stick around mamutsawe. Nisizobona into ezinhle. Kuthi abakhulula abantu bami. Uqhibile uThixo ngenkululeko yawo. Ngokuthi ndivile, ndihlile, ndikuvile ukukhala kwabo, ndibonile ukuhlupheka kwabo. Ngoba kundihlile ukuze ngibakhulule. Kodwa bafikela kuFaro ostapho. There's a process. Yokuphula impondo zikaFaro. Jonga impondo zakhe zophulwa olwandleni olubomvu. U-Israyeli wonke ebonela. U-Israyeli wonke khona. Sisinosi u-Israyeli wonke ebona. Hallelujah. Elibona ulwandle, elibona uFaro nempi yakhe namandla namahashe akhe betshona ngaphakathi elwandle. Wakubona ukulo kaJehova ebhunyula inkolo zabo, amavili etshona ngapha, itraki etshona ngapha, umuntu etshona ngapha, ihashe lisiwa ngapha, ikrele lisiwa ngapha, isonta siwa ngapha. Hallelujah. He wanted to display. He will display one day here. Continue to declare. The day when God displays His goodness. Kithi sola, sola moya wami. Ulalele uThixo. Hlala uthetha moya
of celebration. The process yakhona. Hallelujah. It does have in this tough process, taking to that day. Kumoya wethu uzole sivumoya ndwele ehlale thetha. If you are not willing to bend your hands, hallelujah, be amongst those who turn back. Uyele njumva kancane. Uyeke 300 ihambe. Ngoba ngaba bazawugcwala isicelo until to the day. Mamela asukulahle. Kodwa kule process uzasiphazamisa. Ayifuni bantu bathethayo. Ayifuni abantu abazawucomplaina. Abayifuni abazawubuza imibuzo. Afuna abazawureceive i-report. But based on the report, nansi indlela ye-solution yam. Hallelujah. Based on this report, this is where I will stand. Based on this report, this is how I will serve. In the mighty name of Jesus. Ayifuni ngxoxo. Ayifuni sicacise. Okokubani understand. I understand ukuthi. I now understand kakhulu. Asazi nathi kwenze njani. But what we know is a process. And this process is heading to a great day. And if Angana will be process, you're going to be swanikwe, ikama, and the pesco, Ongamakama, Yabisha, Ogobashule, Ezangen Zenzuaka, Simshafule, Simkasule, Simbetelele, Simtikele, Simtate, Simtuabe, Simenzitwangento, Sideka Bandu, to cut his tomb, to orchestrate in reporting, Etibambile, Umsimba wake, hallelujah, Kandu Tito, Uninde, Ikesha, Logo Bakongoku, Wenzeke, so that he may end the name that is above every name. Stick around, hallelujah, the name that is above every name. This is an international movement. Hallelujah. God to think that you go through this process that are committed, that are consistent, whose backs are firm. Hallelujah. To do the work. Abantu with the supernatural understanding. Imam Zogu kebayohlolwa. Indawo uThixo athe ndininikile. Yeyena wathunyelwa inhlolo sahambe ezanto siyohlola. Hallelujah. Safika sahlola sabuya sathi yo singcina impela abantu bapha kwathiwa nefruit yakhona ingaka kodwa thina sizibone siyimicililisolo sizi-grasshoppers jonga ababona ngelo mehlo mane ekaleni into ezani-revival is to see the results. Asimilati, kodwa the process requires okokuba thina i-report emasinike ibe njengekaCaleb. Kulahleka imali, we don't have a way to explain yenzeke njani. Mamela asikho naive, kodwa there's a process that we are going through. We cannot explain. Wafika uCaleb, uthi izwi silence them. And he gave the report according to what was in his heart. Continue to give them the vision. It's an international movement. Kufuneka iyofika overseas. Iyofika ngani? Iyofika ngemali zenu. Stick around Mama Kosho. Iyofika ngeprayers zenu. Bathandekayo noma unamali. If your heart is in the work, and if your heart is right, and if your heart is faithful, and if your heart is committed, abanayo imali abangenaxesha bayinika wena so that wena ube khona and occupy the space uhambise umsebenzi. This thing yokuthi hayi namali therefore buyumva banemali gqitha abazalwane uyambona maboshe babethi imali ezinkulu hayi nayo imali iza ne-10 rand yakho and your committed heart. Amen. The best offering is your heart that is committed. The best tithe and a value and good, it is your heart. No one has announced it tithes zakho. Zenzu uzawuphinda uhlele ngazo. Xa wena ungekho committed. But if you are committed,
who understand fully when you are bringing your tithe to honor God. Hallelujah. Not to honor the man, not to enrich the man, but to honor God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. The vision is waiting. I'm a vile vision. Till now, sit on the day of celebration. Nobody knows busy. Get calm. I'm a cover that stick around. Their service will speak for itself, and their blessings will be an evidence. So la moya wa ulalele utiko shalu teta olio inwele bani committed batalika awuzome umoya wenu nijonge apha ngaphakathi ningabe njengo-Asaf nijonge ngaphandle. Hallelujah. Amen. Kwabantu abathengisa i-oyile izinto zabo ezihamba lula abanida i-multitudes ebaxelela into engekhoyo abantu bakaThixo. Here we are. Sike sikhonze ezinye izithulo zi-80 sithethe inyaniso. So la moya wa ulalele lalelutiko shalu teta moyo lindwele. That Lord said the threats ezenziwe against you, they will never come to pass. Hallelujah. Asqali thina ukuziva threats. Just understand they are from the enemy. Ofuna umsebenzi kaThixo ungahambi. Ngexesha likaNehemiah bake baba despise. Bathi zenzana ezincekencekana. Hallelujah. Bathi noba lento bayenzayo ingathi ikhilwe impungutyi ngawa. Banga understand. But there's another force behind our bantu kuthethwa ngabo. Amen. Hallelujah. There is another mamela ixesha uNehemiah awaphakama ngalo. It was the season of the Lord. Lithi izwi likaThixo in the month of Kislev. When I looked at the month of Kislev, what it meant, it was an appointed time. It was an appointed time. Kanga phakame before, kanga phakame after, uphakame right on time. When the Holy Spirit was busy at work. That is why every threat they see Zanotopia, all their plans to distract them could not come to pass because he rose up right on time. And what I like about the timing that he rose up now, provision was already waiting for him. Protection was already waiting for him. The right people to work with were right, ready for him. Will you be in that number? Will you be in that number, sister? Will you be in that number? Will you be in that number? God is moving. Ningabona ningathi hindrances. Tina we move right in front of hindrances. Either a hindrance that moves away because Ibona Tina stay stubborn. Amen. Ibona Tina is stubborn. Amen. Amen. It's sugar because they can see we are not moving, but we are forging forward. See them
Flash forward. Hallelujah. Flash forward. Amen. Impondo zabangendawo zakuphuma. Ezamakayisa zothini zizomiswa. Sifunde lesi siqondo this last verse. Verse 10. Sona moya wa ulalele uthixo hlalu thetha moyo yingcwele. 75 verse 10. Zonke impondo zabangendawo ndiyakuzifakaxa. Impondo zelungisa ziyakuphakanyiswa. Zonke impondo zabangendawo ndiyakuzixakaxa. Umprofeti ubuyela back to his senses. He's bringing a report ngoku qualitative eyenza okokuba nathi sime singoyiki okokuba zonke impondo zabangendawo of every force that has hindered this work. Uthi uThixo there comes a time apha eza kuzophula ezo mpondo. Hallelujah. Akawugqiba nina abazalwane anike amandla amatsha. Hallelujah. Azimilise impondo zenu. Mamela inkomo ilwa ngempondo yoyise. Hallelujah. Amandla loyiso anikwa nina. Hallelujah. Wayezophulwa ongendawo ebebisana nani. Our God. Hallelujah. Kwaba kubi ukuba kube nevessel yongendawo phakathi emhlambini. Yay. Siyalwa thina. Siyalwa. Ngexesha likaMoses okhona baqubuka ngaphakathi ebandleni. Mamela that war yalungela isandla sikaThixo. Angabikho ukhona kulo msebenzi. Hallelujah. Ngoba hleza vulela umhlaba angcwatywe ehleli. Senza umsebenzi onzima. Angabikho ukhona bazalwane. Malika Yesu. Angabikho ukhona. Angabikho manje. Ezinye izinto bazalwane we better follow the leaders, singers understand. Yayazi banathi sike sixolele into bayenza into ethi ukuqonda awunazo zonke details. Njengoba uyipreparisha wahamba uthola i-details zayo apha endleleni. Uthi uyofika ngalamini qonda enye nenye uyazi kwenza kanjani but uyibone isenzeka. Into ethi ukuthi umsebenzi lo ayingowethu. Umsebenzi lo unomnikazi wawo. Ekufuneka sikwenze silandela yena. Therefore stone izinto maMoshe singam explained. Not because we don't want, because nathi asinayo explanation. Utamehlo wami ke ajonga ngaphandle ndabukela abangendawo prospering. Lento yangenza ngequestion uThixo. Isasithandaze ngani. Ukuzinkosi kunika amandla amatsha. Times of refreshments, times of victory are ahead of you. Uthi buke and I understand lento eqhubeka apha. Kodwa ngoku I hear. Hallelujah. Uze nje ngaphambili unikwa amandla amatsha. Hallelujah. Umnika amandla owethileyo. Aphakama
abathandekayo nize apha not for us senenze public display kodwa nize ngaphambili so that we partner ngolukholo. Hallelujah. Inkosi ni revive yini ukukholo olutsha. Lift up our hands. Bawo ngcwele. Bawo thandekayo. Bawo namandla onke. Kumkani wokumkani. Siphambi kwakho that we may be revived. Bawo ngcwele sisibhaqile ukuba Nkosi eske saphanza sashela. Sizibhaqile Nkosi. Phanzela tshintshe ihubo lethu. Moya ongcwele. Ke yaphansi confusion yasibamba. Ke kwaphanza Nkosi ukungakholwa wasibamba. Kodwa ngoku siza kuwe bawo ngcwele. Siphethela amazwi kaAsaph okubuyela in the sanctuary. Siyabuyela moya ngcwele back to the sanctuary. Siyabuyela back to occupying our positions. Siyabuyela moya ngcwele back to listening from you. Ukuze sithethe njengoba ubekile enhlizweni. Siyabuyela moya wenyaniso ukuzothi come high waters we will forge forward. Thixo wethu namandla onke. Namba abantwana bakho bathi wambu ngamandla amatsha. Rikabo shanta labosa, rikandolobosa, rilabo koshita, rilabo kondalabosa. Bebesemlweni moyo ngcwele. They have lost their strength. They have lost their vision. They have lost their strength. Kodwa sibuyela kuwe. Thulula amandla amatsha. Sithululele. It is the power. Sifuze lelo bandla yena kala lawu siswa. Bulelo umoya ongcwele. Bulelo. Open your mouth and bulelo. He's doing something for me back. Rekabo Shandarabosa, Rekabashe Telebeshanta, Remondo Robocosia, Amanda Marcha, Rekamando Robocosaya, Reboshe Telebosia, Rekamando Robosa, Amanda Marcha Moya Ontuene, Amanda Pumapue, Amanda Senyangwene. Rekamando robosa, shikanda la bosaya, rimoko sita, rimando robosa, romelezi santa sante, romeleza madono, rimoko sita, rimando roboko saya. Let your fire, moyo tuele, make it to be zealous in the mighty name of Jesus. Rakamondo roboko saya, shinda roboko sita, rimoko robosa. Rimandoro Mokosaya, Moya Wanduele, Moya Wanyaniso, the one who works signs and wonders, the one who pets the word, Rimokondorobosa, Moya Wafinamazake. She's back into the sanctuary. Let her receive the things of the sanctuary. Rakabosantarabosa, the things of the sanctuary. Rekamandorobosa. The things of the sanctuary. Hallelujah. Izinto Nkosi zasebukhoneni bakho. Moya ongcwele. Izinto zasebukhoneni bakho. Rikamondolobosa. Namandla ahlela uPetro. Waphakama wema. Phakathi kwabantu bebabalekile. Wadeclare izinto ezintsha. Sifuna wona phezu kwakhe. Rikamondolobosa. Kurabasetelebesha, Rikandorobosa, Kurabashantarabosaya, Rilabosetelebesha, Moya Wanduele, Bisimpondo Zake, Rilabokosaya, Shilabokosita, Rilabokondorobosa, Rikabosetelebesha, new prophecies, Rilabokosaya, Rilabosantarabosa, Kurabashantarabosaya, Rikondorobosa, Moya Wanduele, this
Jehova ambiyela thethe naye rilabokosita mandorobokosaya rikandorobosita ribosetelebesa moya ondwele moya wenyaniso. Oh, strength upon strength. Rikamondorobosha shilabosha kandorobosa. Revive the Father, revive her. Revive the oil. In the mighty name of Jesus. Rekamondorobosha kulabashetelebesha rekandorobosha. The holy fire moya omcha moya mkosi to revive in Gwevukazi eminyakeni yobudala in the mighty name of Jesus. Oh, mandorobokosaya shinabokosia shinalabakati nabosha yolula namathambo akhe moyo ngcwele yolula Nkosi Thixo wami impilo yakhe umrevive, renew her strength, renew her sight, renew her heart in the mighty name of Jesus. Korabosha labosha, Koreka bandorobosa. Sulako Nkosi, lithe young men yoqaqamisana ntomnene, njengokuzigcina ngelizwi. Sithakazela umgcine, shandala bokosaya, ribandolo koshimasela. Gcine Nkosi ngelizwi lakho, gcine moya ongcwele, gcine ngalo izwi lakho liphilileyo, izwi lakho elinamandla, izwi lakho elithembekile, izwi lakho elikukhanya, moya ongcwele egameni likaJesu. We thank you, Father. Rakabosha ngarabosa, koramasite leshita. Silizu moya mcha, moya wezulu, that will restore your identity. Rakabosha ngarabosa, shikaramakashia, riboshileshaya. Some embrace with a new identity, with a new spirit, with a new heart. Mama wetu namandla, egameni likaJesu waseNazareta. Breathe fresh anointing. Rakaboshanta nabosa, rimakashita, letenengelebesha. Siyabonga Mwendwele for the new things, Thixo wethu, that will spring forth. Rakamondorobosha, new things that will spring forth. New things. A giant and a warrior spirit. Rimokosaya, Rimandorobosha. We break the shackles, we break the yoke, we break every spirit in the mighty name of Jesus. Every hindrance, every stronghold, every principality, every authority, every ruler, every wicked forces, in the mighty name of Jesus, I bend you in the mighty name of Jesus. Touching down one way. In Jesus' mighty name, we thank you. I just called it more. Bawa ingcwele uNkulunkulu wethu, siyabulela ukuthetha kwakho namhlanje. Imessage yakho ilifanele into okubana masive ngeli xesha uNkulunkulu wethu. Into okubana noba ungendawo ngangathi impondo zethu uzisusile, kodwa wena Nkosi hlala njalo usinikeza amandla amatsha uNkulunkulu wethu. We understand and we know by now uNkulunkulu wethu into okubana olwisana nathi ulwisana necebo lakho, akalwi nathi uNkulunkulu wethu. Sibulela wena ngosibuyisela kwi-direction ofuna sihambe ngayo. Sibulela wena Nkosi ngale vessel ubuthetha ngayo namhlanje. Sithi wena nguThixo inyaniso obona apho singaboni khona. Siyamkela lonke ilizwi lakho lithethileyo ngale mina namhlanje. uNkulunkulu wethu eziba siza kuphuma sibheke ezindlini,
siza kulekisa sile apply ezimpilweni zethu sazi into enye into okubana inyaniso yakho siyithola kwi-sanctuary nguwe uNkulunkulu namandla onke. Siyabonga ke bawo in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. Ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele mahlale kuthi ngoku idi kuyi inkosi yethu Yesu Kristu. Amen.